Ciao a tutti ragazzi da TFG On Demand Oggi Clash of Clans Smettati di fare sta cazzata Oggi io e Rindigan ci spediamo A Clash of Clans Naturalmente io vincerò Io perdo Io devo distruggere il villaggio di Rindigan O almeno riuscire a fargli Una stella La falla con Barbara e la cerchi Allora no aspetta La mia tattica è usare Golem, Maggi, Peck, un paio di giganti Spaccamuro, due furie, due gel E gli eroi Rindigan, pronto? Aspetta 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 Pronto? Vai io sono prontissimo Guardate che bello Per la prima volta ci sfidiamo a Clash of Clans Che bello Metti prima il spaccamuro Ok così Ma che bastardo No ma metti più in basso Stai buono Un arciere solo Adesso un altro spaccamuro Ma Dio mio Oh che pale Già non mi va bene Che già hai messo le tre Sta zitto Metti gli arcieri Metti gli arcieri No non stai zitto Non ti ascolto più Adesso faccio io Ti distruggo tutte le villaggi Beh è totalmente probabile Mamma mia se ti faccio un 27 stelle adesso Ma me le fai tranquillamente Perché ho messo il P.E.K.K.A.? Dovevo mettere il Golem Boh ma tanto posso L'hai messo eh? Sì ma Non è capito Oh ecco ecco che arriva La tua cazzo di roba Lì dov'è? È nel centro Eh sì ma adesso è un casino Ma come la fermi quella cosa lì? Lì lo fai facile Ma facile cosa? Butta la gelo Butta la gelo e va avanti Butta la gelo così? Ok Ok No Eh non hai vinto niente Hai vinto? No Buttata che butta anche questo Ok Guarda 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 Buttiamo un altro Ohpla L'attuatore inferno va giù Sì Adesso è pro che vorrei che andasse giù La difesa dell'Aquila Sì ma guarda quanto Guarda che lì non colpisce più niente adesso La difesa dell'Aquila La difesa dell'Aquila non ce la fa più lì? No È la prima volta che ha giocato la difesa dell'Aquila Scusa eh Dai cazzo Dov'è la mia regina? La mia regina dov'è? Sta morendo po Facciamo così 45% dai 47 Ma voglio farti due stelle Cosa ho attaccato male? Sì, 49, 50%, subito me ne fai due Sì, ma il municipio, devo buttare giù il municipio Oh, va bene, non è che è tanto difficile Beh, c'è così, allora, termina battaglia Adesso ti riattacco, però adesso metto meglio Quel cazzo di gol, perché ho sbagliato Allora, risfidami brutto stronzo Allora, vediamo un po' adesso Sta tutto zitto, non dire niente Non dire niente all'alto Sì, là non ho messo trappole Sì, guarda, ti credo, guarda Ma ti credo proprio, guarda Ah, facciamo così, attacco così, guarda Tac e tac, perfetto Adesso buttiamo tutti i maghi dietro A distruggere tutto, perfetto Adesso tutti gli spaccamuro Dai, dai, buttate giù almeno quel pezzo di muro Mi serve, quel pezzo di muro, dai, fa boom Fa, boom, perfetto, perfetto Adesso qua mettiamo l'assalto E i due pecca, e i giganti Tu li hai due pecca? Sì che li ho due pecca Tu li vuoi due pecca? Adesso facciamo... Tu rieggia No, butto anche questi prima, sta buono I miei maghi sono già tutti morti, cazzo Dai, dai, furia, furia Ok, adesso facciamo così Opla Gelo tutte le tue difese, lì Vediamo se riesco Ma perché vanno di là? Ma ho messo l'assalto Ma vedi che sono stupidi? Ma no, ho detto che l'assalto serviva per direzionare le dife... Le... tutte Ma in teoria... Ah, cazzo, un furia Dai, cazzo, dai, che municipi forse va giù Questa, questa, che gelo, tac Dai, no, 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 non va giù Sì, adesso va giù, guarda Ma sì che va giù Ma forse, forse, forse la regina Guarda la regina che spara, guarda Forse la regina ce la fa, ma dico proprio che forse Forse che adesso muore Muore, muore, ecco Ma sono proprio gigante Ma porca puttana, non riesco a farti due stelle, io Non riesco a partere Sì che me ne fanno tante due stelle, cioè Eh, sti cazzi, ma hanno anche il mago Il registro di battaglia Persa 100%, persa 55%, persa 52% Voglio ripare, aspetta, voglio ripare Alla 0%, là sopra c'è un buco, no, a sinistra Ah, qui, non mi piace quel buco, io non vado lì dei buchi Tu sei un bastardo No, ma non sei niente in quel buco Sì, infatti, ma ti credo, ma aspetta Butta tutto quanto in blocco Aspetta, buttiamo così e così, via, dai Ti prego, dai, butta Oh, ah, stavolta il muro è andato giù Eh, subito, attichetta Perfetto, adesso Golem, golem Mago, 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 mago Tutto, tutto, metti tutto, metti il spacca muro Aspetta, che metto la salta qui così Metti gli spacca muro Eh, li sto mettendo, sta buona Adesso mettiamo anche i giganti Spacca muro, dai, dai, dai Adesso furia No, adesso Sì, adesso devi metterli Ok, via allora No, eh, sì Tu la fai sempre troppo facile Ma certo, hai vinto Geliamo tutto, ok Brava, devo gelare la tua inferna Hai vinto Aspetta, buono, un attimo, sai così Adesso geliamo di nuovo qua Da, clic, così, per te gelato anche quello Dai, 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 dai Dai, che avete anche la furia Gigante del cazzo Guarda Sì, il pack è andato a coprire il municipio Eh, dica, tre stelle Ok, due, una stella No, tre stelle Tre stelle non le faccio Eh, andati, a fare il 50% Guarda Eh, aspetta Guarda che c'è il pack Ma tu hai una torre inferna A danno singolo E una danno multiplo Dai, metti gli arcieri Guarda che lì non arriva niente Ah, qui non ci arriva niente Aspetta No, là c'è l'arco-inx No, là c'è l'arco-inx Se vuoi c'è No, là in fondo c'è il volano Il volano, il volano da distruggere Il volano? Sì, non dovrebbe arrivarci niente lì Vediamo un po' In teoria qui riesco a distruggere Giusto due edifici E forse anche la caserna La roba degli incantesi Questa, no? Sì, sì, questa dovrebbe andare Esatto La caserna, no, è vero C'è il roso C'è l'arco-inx Aspetta, vediamo qui Vediamo se riesco a distruggere anche la... Boh, qui c'è la ferra grande Sì, sì, ce la fa anche la miniera Perfetto Perfetto, dai Vediamo un po' se qua Da questa parte riesco a distruggere Sì, la capanna del costruttore forse Sì, la capanna del costruttore ce la fa E ce la fa anche questo Ok, perfetto Non so se riesco a fare il 50% Vediamo un po', vediamo un po' Sì, guarda No, cazzo, schiacciato Porca puttana 45 46 Aspetta, 47, 48 49 49 Forse sei questo arciere Quello è più grosso No, se sei questo arciere Riesci a buttare giù Merda Ma che stupido Ma non ci credo Aspetta, 48 Ma ancora è più grosso Quindi forse è più distrutto Aspetta, no 49 Dai 50 2 stelle 2 stelle a Rinnegan Bene, adesso Bravo, bravo Adesso però c'è la prossima sfida Che sei tu a sfidare me Adesso nei commenti, ragazzi Scrivete Con che truppe Rinnegan deve Anzi Senza dire con che truppe No, no Devo dirmi Il numero esatto Di truppe che devo usare Questo è il mio villaggio Guardate Scamerizzatelo bene Esatto Rinnegan deve distruggermi Almeno il 50% E farmi 2 stelle Aspetta Io invece nel clan ho questo Aspetta un attimo Faccio vedere Queste sono le truppe di Rinnegan Queste sono le cose che ho Scegliete voi Se volete fargli fare un full drag O un go Lava Che ne so Esatto Io per l'occasione Sposterò la difesa A Doc No No E Rinnegan Per la sfida Dovrà riuscire a farmi Il 50% Con 2 stelle Anzi Il 51% Per battermi Con 2 stelle Ciao a tutti Al prossimo video Ciao a tutti